Kiko bo ta skohe awe? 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 No laga e malbado hòrta bo pensamentu, konsekuentemente hòrta bo lenga. Komportá. Na momento ku bo ta hinka pensamentunan straño den bo kabes, manera kosnan ku bo ta pensa ku probablemente ta asina aki òf ta asina aya, na un na un manera negativo, na un manera ku no ta kumbiní bo, e malbado ta hòrtando bo pensamentu. E ta hinkando miedu den bo. E ta hinkando derota den bo. E ta hinkando tur kos ku no ta bon, ku ta skuridat den bo pensamentu. Kiko bo ta hasi ku e pensamentu aki ora e drenta den bo kabes? Bo ta asept'é? Bo ta pensa riba dje? Bo ta dun'é un lugá i un tempu? Bo tempu presioso bo ta bai dediká e mal pensamentu ku a drenta bo kabes? Bo ta lag'é haña un un bon tera ku un simia pa bai keda brui den bo kabes? P'e penetrá den bo kurason i den bo alma i p'e bira un realidat pa bo? Pasobra un un pensamentu ta drenta den bo kabes, anto ta dependé kuantu espasio bo ta dun'é, kuantu kuminda bo ta dun'é pa e por krese i bira bo realidat. Un realidat ku no ta eksistí, pero ku ta bira bo realidat. Anto mas ainda ora bo disidí ku bo ta bai papia riba dje pa manifestá p'e bira realidat rondó di bo, ba duna e malbado tur kaminda p'e kana p'e derotá bo. Pasobra no lubidá ku el a bini p'e hòrta, mata i destruí. Pues nada bon e no ta bai hasi. Niun ratu so en ke bo bon. Awor tin e kontrali. Esei ta bini di e lus, esei ta bini di nos Señor. Ku ta duna bo pensamentunan positivo, pensamentunan di kresementu, pensamentunan di fe, speransa, ki bo ta hasi ku nan? Bo ta duna nan atenshon manera e kos ta malu? Bo ta duna nan tereno p'e simia por kai den bon tera muhé, laga e krese, laga e penetrá den bo kurason i den bo alma i den bo ser, anto kaba papi'é ku bo boka. Ken bo ta laga tuma mando den bo pensamentu, den bo ser i riba bo boka? Ken bo ta duna mando? Pasobra tin bia nos ta pensa ku ta nos mes ta manda. Sí, nos mes ta manda loke nos risibí ki nos ta hasi kuné. Pero e pensamentunan ta bin di nos mes, nan ta bin di djafó. Òf nan ta bin di skuridat, òf nan ta bin di klaridat. Pero ki ora bo ta manda? Ora abo disidí ki bo ta hasi kuné. Si un hende bisa bo mes un kos negativo ku bo no gusta. Fe na momento ku bo a tum'é hasié di bo i kuminsá pensa, E hende ki no ke mi bon. E hende ki ta mal hende. E hende ki ta kaba ke kaba ku mi. E mal pensamentunan ei ta bini for di skuridat. Anto nan ta keda den bo kabes, den bo kabes, den kabes, drenta den bo kurason, anto despues bo ta e papi'é. Òmber bo sa, tal i tal hende en ke mi bon. E ba dun'é bida. Na momento ku el a drenta bo kabes, sea ba asept'é òf bo ta rechas'é. Na momento ke drenta den bo kabes bo por bisa e hende ki no ke mi bon, e ke mi malu, e ke mi kiko, e ke mi kiko, laga e kos keda drai, drai, drai den bo kabes of bo por bisa ai no, e hende ki awe lenti un bon dia. Ai no, laga mi hasi orashon p'e. Pasobra loke el a hasi no ta korekto. Laga mi pidi Señor iluminá su mente, iluminá su kurason. Laga bin un kambio drástiko den su bida, pa e por mira e lus, pa e por haña bo bendishonnan, Señor. Mi ta present'é bo dilanti. Pa e por bin un kambio, pa e por sinti bo amor, anto pa e por stòp ku e aktitut ku e tin ei. Anto bo ta parker esei Señor, anto bo ta sigui ku bo bida. E ora bo no a duna e kos ei chèns den bo kabes, Te pa e drenta den bo ser i den bo kurason, anto kaba pa bo papi'é. Pasobra ya e kos ei no a eksistí. Bo no duna e tereno, e simia ei ku el a tira riba bo ei, bon tum'é, bon fang'é. Anto esaki ta nos bida. Kiko nos ta hasi ku nos bida? Awor, ba tum'é. Ba asept'é, ba pensa riba dje, ba bòlt'e tur manera, anto bo ta konvensí. Awor ta den bo kurason kaba. Kiko nos por hasi? Ki bo por hasi awor ku tur e pensamentu negativo di derota, di maltrato, di víktima? Ku bo ta sinti den bo kurason ei, kiko bo por hasi kuné? Wèl, Señor a duna nos vários manera den Su Palabra ku nos por deshasí di e kosnan aki. Un di nan ta pa rechasá i deklará lo kontrario. Si bo ta sinti bo mes derotá, bo ta rechasá e sintimentu aki. Anto ora bo rechasá e sintimentu aki den nòmber di Kristu Hesus, bo ta remplas'é ku e sintimentu di triunfo. Ami ta triunfante. Ami ta sali for di e situashon aki. Ami ta bai lanta para. Manera mi Tata den shelu a bisa ku e viktoria ta di bo. Pasobra ora bo saka e pensamentu negativo ei i e sintimentu negativo ei fo'i bo, bo por laga e lugá bashí, bo tin ku yen'é, sino e ta yena bèk. Chèns ta grandi ku e ta yena bèk ku kos negativo, pasobra ta esei ta mas serka di bo. Ke men, ora bo saka e pensamentu, e sintimentu negativo ku ta tene bo abou, ku ta pone bo sinti ferdrit, ku ta pone bo sinti tur sorto di kos malu ei, ora bo sak'é, bo rechas'é, bo tin ku yena e lugá ei ku lo kontrali. Den nos bida no ta keda sin bin kos negativo riba nos, pasobra ta esei ta e trabou di e malbado. E ke mira nos tur derotá, kabá na nada. Pues nos ta konstantemente den e bataya. Pero nos ta den e bataya sabiendo ku nos ta viktorioso. Esei ta e kos di mas importante. Sabiendo ku nos ta viktorioso pasobra nos a aseptá Kristu den nos kurason i nos sa ku nos tin tur hèrmènt ku nos tin mester pa nos por kana viktorioso tur dia di nobo. E armadura ku el a duna nos pa nos tin bistí. Konstantemente nos tin di bistí e armadura di protekshon ku el a duna nos. Si bo no sa kiko e armadura aki ta, lo bo puntra pa puntra p'e i lo mi sòru pa bo ai. Lo mi splika bo plaka chikí kiko e armadura ta enserá. Pero awor aki, laga nos kuminsá ku e ehersisio di e kosnan ku ta molestiá bo, ku e kosnan ku bo ta haña ku no ta bon. Mi no sa kuantu nan ta den bo bida, pero abo si sa. Si por si akaso bo no ta konsiente di nan, mi ta reta bo pone un papel ku un pèn òf kue bo telefòn kuminsá skirbi nan. Skirbi e kosnan negativo, e kosnan ku bo no ta gusta, skibi tur pa bo no lubidá ningun. Primintí bo mes ku bo ta bai hasi un limpiesa profundo den bo ser, pasobra bo meresé. Kuminsá skibi tur e kosnan ku no ta bayendo bon. Pone nan. I ora bo kaba ku nan, skibi tur e kosnan ku ta bon den bo bida i e kosnan ku bo ke mira kambia den bo bida. E kosnan ku bo ke mira ku ta bon. Anto ora bo kaba, bo ta bai p'e lista dje kosnan ku no ta bon pa bo kuminsá rechasá nan. Rechasá nan i kore ku nan. Ora bo kaba di hasi e limpiesa ei, e ora ei bo ta aseptá tur e kosnan positivo ku bo ke den bo bida, e kosnan ku ta bon, i bo ta seya nan den nòmber di Kristu Hesus. Pa mi parti no. Bo e kosnan ku bo a skibi riba papel ei, kosnan positivo, no pone nan un kaminda ku bo ta mira nan. Pone den kushina, plaka e un rato den kushina, plaka na bo lèsenar si bo ta traha, plaka na bo kabei kama, plaka na muraya kaminda bo ta bai konstantemente. Pa bo keda mir'é i keda deklará i keda kòrda bo mes ku bo ta meresé tur e kosnan ku ta bon ei. Anto papi'é. Papi'é den eksistensia. I mi ta garantisa bo ku lo bo mira un kambio. I ora bo mira e kambio no gradisí ami, gradisí Dios. Pasobra ta E ta duna nos konosementu pa nos kompartí ku otro. Sea bendishoná. Bo ta un guerero? Of bo ta un ku a keda derotá? Kua bo ta skohe awe? Dios bendishoná bo. Felis dia. Kiko bo ta skohe awe? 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 Kiko bo ta laga awe tuma mando den bo bida? Kiko bo ta skohe awe, derota òf triunfo? Kiko bo ta skohe awe? Pensamentu negativo o bo ta kapete den a rais? Kiko bo ta skohe awe? Duna maltrato pam ki pa sinta o bo ta derote. Ku orashon i deklarashon kiko bo ta skohe oe? Bo ta lag'e miedu gara bo mente i kurason o laga balentia tuma over? Ban ban ku mi, saka tur kos malu afó, mi ta yu di e Rei. Ban ban ku mi, ban ban ku mi, ban ban ku mi, deklará poder di Hesus. Ban ban ku mi, viktorioso nos ta. Ban ban, tira tur malu afó, ban ban, rechasá debilidat, ban ban, saka tur duda afó, ban ban, tur mal pensamentu, ban ban, traba nan bou di nos pia, ban ban, bisti bon adura, ban ban, ban pa triunfo, ban ban, viktorioso nos ta. Ban ban, ban ban, no pèrdè.